Dalam rangka hari ulang tahun ke-76 kemerdekaan Republik Indonesia pada 17 Agustus 2021, pemerintah melarang warga menggelar perlombaan demi mencegah penularan COVID-19. Larangan tersebut dikeluarkan Menteri Dalam Negeri nang dituangkan dalam surat edaran tentang pedoman teknis peringatan hari ulang tahun ke-76 kemerdekaan Republik Indonesia tahun 2021. Dalam rangka HUT ke-76 kemerdekaan RI pada 17 Agustus 2021, pemerintah melarang warga menggelar perlombaan demi mencegah penularan COVID-19. Larangan tersebut dikeluarkan Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian nang dituangkan dalam surat edaran tentang pedoman teknis peringatan hari ulang tahun ke-76 kemerdekaan Republik Indonesia tahun 2021. Dalam poin surat larangan nang diteken 10 Agustus 2021 menyebutkan, perayaan HUT kemerdekaan Republik Indonesia dilakukan secara sederhana tanpa mengurangi kehidmatan atas peringatan hari bersejarah bagi negara Republik Indonesia. Selain itu, kada mengadakan perlombaan nang berpotensi terjadinya kerumunan nang dapat menimbulkan penularan COVID-19. Sekda Banjarmasin Muhyar MAP wayah ditakuni Prima TV madahkan, boleh kadanya melaksanakan lomba 17-an masih menunggu surat edaran dari Kominfo Menteri Dalam Negeri. Terkait dengan status PKPM level 4 di Banjarmasin nang berakhir tanggal 23 Agustus 2021, menurut Muhyar, kalau sudah di levelnya turun, tentunya bisa untuk dilaksanakan lomba 17-an asal mengikuti aturan protokol nang ketat. Menurut Kadis Lingkungan Hidup ini, status level kada perlu dipermasalahkan karena nang terpenting seberataan warga baik nang ada di Banjarmasin maupun di luar kota wajib menggunakan masker wan jaga jarak. Kan ada edaran dari kementerian, dari Kemendagri bahwa untuk kegiatan pelaksanaan 17-an mohon untuk ditiadakan. Nah, kecuali memang kita tunggulah edaran dari Pak Wali, apakah memang ditiadakan atau kada. Karena arahan dari kementerian gitu. Ya, Kementerian Mendagri kan. Ya. Pak, kalau misalnya PPKM-nya kada berlanjut apa ya, Pak? Ya bisa aja mungkin, tapi dengan protokol kesehatan yang ketat lah, yang sangat ketat. Tapi kita lihat ya, kalau itu berpotensi bakal membuat klaster baru kan lebih baik kada usah. Ya, karena kan ini sudah cukup nih, dua kali, tiga kali, dua kali perpanjangan PPKM kan ini, dua kali, Iya, Pak. Dua kali lah, dua kali perpanjangan PPKM level 4 kan. Nah, kita tentu kada berharap lagi di sampai ketiga kali, sampai keempat kali, karena kita melihat lah kondisi yang kayak ini kan tentu semua pasti harus prihatin. Muhyar berharap seberataan urang mematuhi protokol kesehatan nang ketat agar kasus terkonfirmasi COVID-19 pun menurun, sehingga kadada lagi pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM. Maka perekonomian pun akan kembali meningkat karena sangat berpengaruh pada pendapatan asli daerah.